E último dia di aña eskolar 2019, 2020 ta djabièrnè 10 di yüli. Tur skol tin outorisashon i posibilidat pa por hasi uso kompleto di e último siman di skol. Kaminda ta nesesario por hasi uso di e dia èkstra, esta 10 di yüli, pa terminá programa, hasi entrega di diploma i otro trámitenan nesesario. Kada skol ta finalisá su propio rooster i komuniká esaki ku alumno i mayor. Gobièrnu ta deseá tur skol un bon reapertura i éksito ku e último simannan di skol. Pa mas informashon di e kalendario eskolar pa añanan 2019, 2020 i 2021, djis bishitá e wèpsait di gobièrnu ku ta www.gobièrnu.cw. E promé dia di aña eskolar 2020, 2021 ta djaweps 20 di ougùstùs. Komishon di rooster di fakansi unánimamente a disidí ku ta mantené e periodo di fakansi igual. Konforme práktika regular, skolnan lo hasi apelashon na maestronan pa sostené ku preparashonnan nesesario durante e periodo di fakansi. Gobièrnu ta deseá tur skol un bon reapertura i éksito ku e último simannan di skol. Pa mas informashon di e kalendario eskolar pa añanan 2019, 2020 i 2021, djis bishitá e wèpsait di gobièrnu ku ta www.gobièrnu.cw. Karentena obligatorio ora di bin Kòrsou. Residentenan pegá den eksterior por fabor tuma nota. Si bo tabata den eksterior promé ku 16 di mart 2020 ku intenshon di bini Kòrsou bèk promé ku 8 di mei 2020, bo no mester paga gastunan di karentena obligatorio. I si bo tabata den eksterior promé ku 16 di mart 2020 pa motibu médiko i bo a terminá bo tratamentu médiko promé ku 8 di mei 2020, bo no mester paga gastunan di karentena obligatorio. Pa otro personanan ku ta bini Kòrsou, por fabor tuma nota. Si bo a haña pèrmit di reisverificatie promé ku 8 di mei 2020 i bo tabatin bo pasashi kumprá promé ku e dia ei, bo no mester paga gastunan di karentena obligatorio. Tur persona mester pidi un pèrmit pa por drenta Kòrsou. Por manda un e-mail na reisverificatie.cur@gobiernu.cw. Por fabor tene kuenta ku tur persona ku haña pèrmit via mail pa drenta Kòrsou mester keda den karentena obligatorio di 2 siman den un lugá indiká pa gobièrnu i no na kas. Despues di e 2 simannan mester pasa un tèst na final i e gastunan pa estadia den karentena i tèst di COVID-19 ta pa e persona mes. Personanan por sali anterior for di e karantena si nan mester regresá nan pais di orígen promé ku e 14 dianan a pasa. Entrante djabièrnè 5 di yüni 2020 ta posibel pa algun grupo mas por drenta Kòrsou. Persona ku mester bin pa entiero di un famia, persona ku mester bini pa motibu di enfermedat terminal di un miembro di famia, persona ku mester bini pa remplasá tripulante riba barku mará na Kòrsou i persona ku ta emigrá pa Kòrsou mester entregá un prueba sí di no ta inskribí mas na e pais di orígen. Tur persona den e gruponan aki ku ta den eksterior tambe mester pidi un pèrmit pa por drenta Kòrsou. Pa esaki por manda un e-mail na reisverificatie.cur@gobiernu.cw. Tur hende ku haña pèrmit via mail pa drenta Kòrsou mester keda den karentena obligatorio di 2 siman den un lugá indiká pa gobièrnu i no na kas. Despues di e 2 simannan mester pasa un tèst na final i e gastunan pa estadia di karentena i tèst di COVID-19 ta pa kuenta di e persona mes. E personanan por sali anterior for di e karentena si nan mester regresá nan pais di orígen promé ku 14 dianan a pasa. Studiantenan yu di Kòrsou, inkluso esnan ku ta na Merka i Kanada, por drenta Kòrsou solamente si e studiante su situashon finansiero ta di atenshon, si e studiante tin un kondishon agudo di alohamentu òf si e studiante tin un kondishon médiko agudo. Tur studiante òf mayor mester pidi un pèrmit pa por drenta Kòrsou. Por manda un e-mail pa esaki na reisverificatie.cur@gobiernu.cw. Tur studiante ku haña pèrmit via mail pa drenta Kòrsou mester keda den karentena obligatorio di dos siman den un lugá indiká pa gobièrnu i no na kas. Despues di e dos simannan mester pasa un tèst na final. E gastunan pa estadia di karentena i tèst di Covid 19 ta pa kuenta di e studiante mes òf e mayor. For di 31 di mei esaki ta konta tambe pa studiantenan ku ta bini for di Merka i Kanada. Personanan por sali anterior for di karentena si nan mester regresá nan pais di orígen promé ku e 14 dianan a pasa. Servisio di Higiena ta reanudá su servisionan di keur pa tur persona ku ta prepará kuminda. Entrante djaluna promé di yüni 2020 ta atendé karchinan di keur ku a kaduká den dos fase. Den e promé fase ta atendé karchi di keur ku a kaduká durante lunanan mart, aprel i mei 2020. Por pasa di djaluna pa djabièrnè di ocho or pa diesunor di meinta i dos or pa mitar i kuater di atardi. Mester presentá ku e karchi kaduká i paga un suma di 50 florin. Ekstenshon di e karchi di keur ta pa un aña. Entrante djaluna 15 di yüni 2020 ta atendé e di dos fase di karchinan di keur ku a kaduká. Ta atendé esnan ku ta keur pa promé bia i tambe tur karchi ku a kaduká promé ku mart 2020 òf despues di 30 di mei 2020. Di djaluna pa djaweps 8 or pa 19 di meinta i 2 or pa mitar i 4 di atardi por pasa personalmente. Mester presentá ku un sédula bálido, entregá un pasfoto resien i paga un suma di 50 florin. E karchi di keur ta bálido pa un aña. Por download e buki di higiena digital na vários idioma riba e website di gobièrnu ku ta www.gobiernu.cw. Outoridat Marítimo di Kòrsou ta habrí ku servisio adaptá. Mester traha sita pa tuma òf entregá dokumento i tambe pa risibí informashon. Pa traha sita, por yama 839 3700 òf 839 3725. Pa dokumentonan di tripulashon òf registrashon, por manda un mail na manningshipr@maritimecuracao.org. Pa dokumentonan náutiko òf petishon pa inspekshon, por manda un mail na expertise@maritimecuracao.org. Reglanan importante pa e sektor marítimo. A base di e Notice to Shipping number 11, ku a drenta na vigor djamars 19 di mei 2020, tur embarkashon ku ta deseá di hasi uso di e posibilidat di lay-up lo keda den karantena pa 2 siman largu bou di estrikto supervishon di outoridatnan di salubridat i di portuario. Karentena pa tripulantenan di yanan ta solamente posibel den hotelnan lokal. Kambio di tripulante i repatriashon ta posibel siguiendo e protokòl establesé pa outoridatnan lokal. Nabegashon lokal, sea komersial òf pa plaser, por nabegá bai Klein Kòrsou, pero ku un máksimo di 25 persona na bordo i esaki inkluso tripulante. Tur regla di salubridat i distansha sosial ta keda na vigor tantu na bordo komo na tera i ta konta pa tur embarkashon ku ta den nos hafnan. Pa mas informashon, bishitá e website www.maritimecuracao.org òf manda un mail na expertise@maritimecuracao.org. Outoridat di Aviashon Sivil di Kòrsou ku servisio adaptá. Ta solamente a base di sita. Yama 839 33 19 òf manda un mail na civilair@gobiernu.cw pa informashon general, entregá òf tuma dokumento i asuntunan legal. Por yama tambe 839 33 09, 839 33 27 i 839 33 98 pa ofisina di PEL. Òf por manda un mail tambe na pel@gobiernu.cw pa lisensia personal, òf pa sita pa èksamen. Servisio pa Obra Públiko ku prosedura nobo pa haña informashon topográfiko. Pa por risibí un situatietekening por manda un mail na supportbasiskaart@gobierno.cw ku e siguiente informashon, nòmber i fam, number di telefòn, direkshon di e tereno i, si ta nesesario, deskripshon kon pa yega na e tereno. Pa por risibí informashon tokante tereno di hür, mester manda un mail na supportbasiskaart@gobierno.cw ku e siguiente informashon, nòmber i fam, number di telefòn, deskripshon di e tipo di informashon ku mester, kopia òf potrèt di dokumentonan nesesario manera hürboek i hürovereenkomst. Skolnan ta habri bèk den un normal nobo. Entrante djaluna promé di yüni 2020 skolnan di fundeshi ta kuminsá. Skolnan di enseñansa práktiko dirigí riba merkado laboral, AGO, ta kuminsá konforme un programa adaptá. E programa i rooster, esta e orario, ta keda komuniká dor di kada skol na e alumno i su mayor. Skolnan pa enseñansa avansá, VO, SBO, VSBO i bavo, tin e outorisashon i ta tuma desishon pa reanudá basá riba algun punto di atenshon. Enseñansa na kada skol ta kuminsá na momentu ku e skol a haña aprobashon di Brigada di Limpiesa. Último dia di skol pa aña eskolar 2019, 2020 ta djabièrnè 10 di yüli 2020. Entrante djaluna promé di yüni 2020, skolnan pa enseñansa avansá, VO, SBO, VSBO i bavo tin e outorisashon i ta tuma desishon pa reanudá basá riba e siguiente puntonan, Kapasidat di skol kon pa aloká alumnonan konforme e instrukshon di distansia sosial, na ki momento e otro gruponan di enseñansa avansá, sekundario i skolnan di formashon básiko, VO, SBO, VSBO, bavo, por reanudá ku un programa adaptá. Programa i rooster ta keda komuniká dor di kada skol na e alumno i su mayor. Enseñansa na kada skol ta kuminsá na momentu ku e skol a haña aprobashon di Brigada di Limpiesa. Último dia di skol pa aña eskolar 2019, 2020 ta djabièrnè 10 di yüli 2020. Deeskalashon di sierto medida pa sigui duna un impulso na nos ekonomia. Entrante djabièrnè 5 di yüni ta eliminá toke de keda di 12 or di mardugá pa 6 or di meinta. Ta eliminá orario di sera di 10 or di anochi pa establesimentunan ku ta duna servisio. Ta eliminá orario adaptá di trùk'i pan pa bai bèk na e orario di trùk'i pan su pèrmit. Ta introdusí e prohibishon pa aglomerashon bèk, esaki basá riba maneho di toleransha di Ministerio di Hustisia. Atraves di radio, televishon i medianan sosial. Bon dia i bon bini na nos relato di dia di awe, djarason dia dies di yüni di aña 2020. Huntu ku nos awe nos tin dòkter Izzy Gerstenbluth, epidemiólogo, kende lo kompartí informashonnan relashoná ku último desaroyonan rondó di coronavirus den nos pais. Pero tambe nos tin señor Maharu Isenia, kende ta direktor di Direktorado di Komunikashon i Informashon di Gobièrnu di Kòrsou. Promé ku esaki, mi tin ku bisa ku e tema di awe ta ku ta bai kompartí diferente anunsio di parti di gobièrnu pa ku nos komunidat. Mi ta pasa palabra mesora pa dòkter Izzy Gerstenbluth pa e duna su rekuento. Dòkter? Bon dia, señor Figueroa, masha danki. Ku e update awe pa e kantidat di hendenan ku ta positivo of hendenan ku a test na Kòrsou. In the meantime na tur nos ta test mas ku 1080 hende na Kòrsou. Anto ayera nos ta tin nos kaso number 22, esta ku a bin un kaso erbij. Atrobe ta toka un hende ku ta repatriá, ke men un di nos siudadanonan ku a bin bèk Kòrsou. Ku ta den karantena den hotel, anto e ora ki e ta wòrdu isolá tambe den mesun hotel. Ke men di bo por bisa den último 3 pa 4 simannan ei ta tin seis hende ku a bin aserka, no tin transmishon lokal. Pasobra ta kòrda ku semper nos ta tin basta ratu nos a bisa ku tin 16 kaso. E 16 kasonan tabata parti di nan tambe hende ku a bin di afó den kuminsamentu, anto for de rest un par di hende di transmishon lokal. Despues ku a sera frontera, bo por bisa ku e kantidat di hende ku e transmishon lokal a keda kontené, ku nos tin den kòntròl. Tur esnan ku nos haña serka despues di repatriashon ta kasonan importá ku tambe a keda di isolá den nan kamernan mesora, ke men pa kontené pa esei no guia na transmishon lokal. Atrobe nos tin un kaso mas, atrobe ta un hende ku a wòrdu importá di afó, no tin kasonan transmití lokal. Mi ta tene esaki. Danki, Dr. Izzy Gerstenbluth, epidemiólogo. I nos ta pasa e ora e mikrófono mesora pa señor Maharu Isenia, ku ta bai kompartí huntu ku nos algun anunsio di interes general. Señor Isenia, por fabor. Danki, señor Figueroa. Danki tambe na tur ku por a sigui nos awe via di bo kanal preferí. Sea bo medio ku bo ta sigui òf via di kanal ofisial di gobièrnu di Kòrsou. Awe mi ke pasa un ratu via di un par di anunsio ku nos tin. En total nos a papia atrobe di 10 anunsio. Mi ke pasa un ratu dor di nan, ya asina toch tur hende ta na altura, kiko ta tumando lugá pa ku e servisionan ku gobièrnu ta bin ta ofresé. Pa loke ta trata fondo di sosten, nos tin kuater anunsio pa awe. E promé anunsio ku nos tin ta ku tin un retraso di pago di NOW pa luna di mei, ku mi ta ripití, tin un retraso pa e pago di NOW pa luna di mei. E pago di areglo di NOW pa luna di mei tin un retraso. Debí ku mester a warda riba konfirmashon di finansiamentu di parti di Hulanda, e portal a habri 6 dia mas lat ku tabata intenshoná. Bon, esei ta loke a sosodé. A tuma mas tempu pa traspasá informashon di personal manera entregá via portal di fondo di sosten pa e sistema di SVB. Pa e aplikashon di luna di aprel di NOW, e informashon di personal di hopi kompania no tabata aktualisá den e sistema di SVB. Ke men awor ku a purba pa hasi kambio ofisial, mesora den petishon di mei. Di forma aki kada kompania i tambe Ministerio di SOAW por mira pa kua empleado e pagonan ta tuma lugá. Ke men intenshon ta pa SVB kuminsá hasi promé pagonan durante siman di 8 pa 12 di yüni próksimo. 8 pa 12 di yüni próksimo, ke men ku siman aki. Pa informashon semper kuando bo subi pa fondodisosten.org. E di dos anunsio ku mi ke hasi, ta anunsio riba otro pagonan di NOW ku ta tuma lugá den luna di yüni. Ke men otro pagonan ku ta tuma lugá den luna di yüni. Ta trata akinan di pagonan pa luna di aprel, ku mester bai pa e direktornan statutario, i tambe pagonan di korekshon di supsidio di salario. Ke men ambos pago, ta pagonan ku ta tuma lugá den luna di yüni aki tambe. Esaki ta konta pa kompanianan ku nan deklarashon di ziektekostenverzekering òf ongevallenverzekering tabata mas haltu ku e pago di supsidio di salario ku nan a risibí. Ke men a base di e lista di personal na fin di febrüari 2020. Ke men a base di e lista di e personal di luna di febrüari 2020, ta bai hasi e pagonan nesesario den luna di yüni na tantu e direktornan statutario komo e korekshon di supsidio di salarionan ku tin ku tuma lugá. E di tres anunsio ku nos tin riba e fondo di sosten aki mes ta aplikashon pa nou pa luna di yüni ta keda adelantá. Ki nos ke men ke esaki? Pa motibu ku finansiamentu di Hulanda ta konfirmá kaba, naturalmente esei ta hasié muchu mas fásil e ora ei pa e pagonan por tuma lugá. Ta bai habri portal pa aplikashon di nou mas trempan ku lunanan anterior i personanan ku ke apliká pa luna di yüni por hasi esaki for di 15 di yüni próksimo. Ke men 15 di yüni próksimo ku ta djaluna próksimo otro siman, personanan por kuminsá apliká kaba pa risibí e pago di nou den luna di yüni. Durante e siman di 8 pa 12 di yüni, esta e siman aki, aplikantenan lo risibí mas informashon tokante e kondishonnan pa por apliká tambe pa luna di yüni. Un bia mas, por subi fásil riba fondodisosten.org pa mas informashon. E último anunsio ku nos tin pa ku e fondo di sosten ta portal pa sosten finansiero pa empresarionan individual ta sera definitivamente. Empresarionan individual, ke men kompanianan di un persona. Ta trata ku nan empresarionan individual ku tin te ku djadumingu 14 di yüni próksimo pa yena e petishon aki pa risibí e sosten finansiero. Ke men ta te djadumingu próksimo 14 di yüni tin pa yena esaki. Esaki ta pa kompanianan empresarionan individual. Despues di e fecha aki e portal ta sera permanentemente. Tur petishon risibí promé ku klousura di e portal ta keda atendé debidamente tambe. Empresarionan individual ku anteriormente a yena e petishon aki, no mester bolbe yena e petishon aki. Mi ta bai pa anunsio number 5, esaki no ta trata nou, pero esaki ta trata òf e fondo di sosten, pero ta trata otro tipo di anunsionan gubernamental ku tin ku servisionan gubernamental ta bin ta ofresé. E promé ta e rekordatorio riba komishon di hür. Komishon di hür ta alkansabel via di e-mail ku nos por wak riba nos pantaya. Riba e e-mail ku nos por wak riba pantaya ta trata kinan di e huurcommissiecuraçao@gobierno.cw. Akinan bo ta manda un e-mail, pero na ki momento bo ta manda un e-mail? 1, pa pregunta tokante hürmentu di kamber, apartamento, kas òf negoshi. 2, si tin un disputa entre abo i e doño di kas. Òf 3, pa pregunta tokante pago di hür òf ora un kliente no ta paga hür. Naturalmente ta importante pa bo menshoná den e-mail bo nòmber kompleto, adrès i number di telefòn kaminda bo ta alkansabel. Bishita personal na kantor ta solamente posibel ku sita. Un bia mas, ta via di e e-mail riba bo pantaya lo bo por manda bo e-mail pa bo haña kualke un kontesta riba bo pregunta òf pa bo por traha bo sita. E siguiente anunsio ta trata di Voogdijraad. Den e kaso aki, Voogdijraad ta habrí bèk. For di djaluna último, esta 8 di yüni 2020, Voogdijraad a habri bèk pa risibí klientenan. Importante pa menshoná nòmber i number di telefòn ora manda mail pa traha sita òf mèldu un kaso. Pa traha sita, atrobe nos por wak esaki kaba riba nos pantaya, kaminda ku bo ta wak e number di telefòn 4616166 i tambe e e-mail ku ta info@voogdijraadcur.net. Pa mas informashon semper kuando bo por subi riba kualke un di e kanalnan ofisial di gobièrnu pa bo por risibí informashon. Meskos ta konta tambe pa ku sita pa ku e Centraal Meldpunt Kindermishandeling, kual ta un tópiko ku sigur a bin ta gosa di hopi atenshon último, kaminda ku nos ta bolbe bisa ku tin un number ku bo por alkansá akinan ku ta 4616500. Pero un bia mas, bo subi riba wèpsait di Gobièrnu di Kòrsou òf kualke un di e informashonnan ku nos tin poné riba pantaya, anto e ora fásilmente bo por sigui hasi bo pasonan nesesario pa bo atendé ku Voogdijraad. E siguiente anunsio ku nos tin ta Reclassering. Reclassering tambe ta risibí klientenan bèk. Den e kuadro di e normal nobo, natural esei mester para ketu riba dje, Ofisina di Reclassering na Skarloweg number 154, 156 ta habri bèk, ta habrí bèk. Ta purba mas tantu posibel pa traha ku sita sí. E orario di ofisina, atrobe nos por wak esaki riba nos pantaya, ta di djaluna pa djaweps, entre ocho or pa djedos or i un or pa sinku or, i djabièrnè di ocho or pa djedos or i mitar di dos pa mitar di sinku. Pa mas informashon un bia mas, bo por subi semper i kuando riba e wèpsait di Gobièrnu di Kòrsou òf manda un email na info at reclasseringcuraçao dòt org. E siguiente anunsio ku nos tin ta inskripshon pa formashon básiko VSBO pa aña 2020, 2021. Ta ripití, inskripshon pa formashon básiko di VSBO pa aña 2020, 2021. Esaki ta di dos. Por inskribí pa klas un i dos di formashon básiko na e siguiente skolnan. Nos ta papiando akinan di Gouverneur Laufferschool. Nos ta papiando di Dòkter Goslinga School, Juan Pablo Duarte i tambe Skol Avansá Amador Nita. Esaki ta e kuater skolnan ku bo por kuminsá inskribí pa klas un i dos. Tur e informashonnan, un bia mas, bo por hañ'é via di nos kanalnan ofisial di gobièrnu, kaminda ku bo por wak tantu e dia, Orario i tambe natural e adrès di e skolnan kaminda bo por inskribí bo yu òf e yu mes por inskribí su mes tambe. Loke ta importante si pa para ketu riba dje ta e dokumentashon ku mester entregá. Esta, nos ta papia na kinan di dos pasfoto resiente di e alumno, formulario di inskripshon yená, kopia di sédula òf alumno òf geboorte-uittreksel, Kopia di sédula di mayornan, kopia di diplomanan di landa, kopia di rapòrt di skol di fundeshi i kopia di rapòrt sikológiko den kaso ku alumno a pasa un tèst. Men pa mas informashon bia mas via di nos kanalnan ofisial bo por haña tur e informashonnan nesesario. Es e penúltimo anunsio ku nos tin ta di Domeinbeheer. Domeinbeheer pa djabièrnè próksimo, esta 12 di yüni, Domeinbeheer lo será parti mèrdia. Tur servisio di Domeinbeheer lo ta será for di 12 or di mèrdia relashoná ku un reunion informativo ku tin ku personal. Riba djaluna 15 di yüni lo sigui duna e servisio na manera kustumbrá na Domeinbeheer. Pa mas informashon bo tin un number di telefòn ku nos por wak riba nos pantaya i tambe un email kaminda bo por manda bo email pa mas informashon di kualke un pregunta ku bo tin. Den kuadro di distansia sosial un kantidat limitá di hende so por bishitá Domeinbeheer. Ke men por pasa personal pa traha sita pero por fabor traha bo sita dor di manda informashon na sita Sorry, dor di subi riba cita punto gobierno punto cw. Pa asina bo por traha un cita pa bo por bai Domeinbeheer. I e ultimo anuncio cu nos tin pa awe ta renobacion di permit di bus i taxi. Anto esaki ta hopi importante pa tur nos taxistanan i tambe chauffeurnan di bus. Servicio di Trafico i Transporte ta haci un apelacion na tur chauffeur di bus i taxi pa bin renoba nan permit por fabor. E mesun servisio aki ta duna oportunidat te ku fin di yüni pa por hasi petishon pa renobá e pèrmitnan. Te na momentunan aki e servisio di tráfiko i transporte tin un kantidat di 132 pèrmit di bùs i 68 pèrmit di taksi ku a kaduká. Ke men ta importante pa tur esunnan ku a kaduká aki pa por fabor akudí na e servisio aki pa asina bo por sòru pa bo por haña bo pèrmit nesesario pa bùs i taksi. Na komienso di e aña aki a yam a manda un karta na tur e personanan di kual nan pèrmit a kaduká kaba. Ke meni por fabor hasi uso di e karta aki pa asina renobá bo pèrmit di bùs i taksi. Pa apliká pa esaki por yama libremente na 839 21 43 òf 839 21 47. Por manda un email tambe na tpuovv@gobierno.cw. Pero un bia mas, si e mail ta muchu kompliká pa bo por kòrda, semper i kuando bo por subi riba kualke un di e kanalnan ofisial di gobièrnu pa bo por haña e informashon nesesario. Danki señor Figaroa. Danki señor Maharo Isenia, kende ta e direktor di e Direktorado di Komunikashon i Informashon di Gobièrnu di Kòrsou, pa e informashon kompartí ku nos. Pero danki tambe na dòkter Izzy Gerstenbluth, nos epidemiólogo. Promé ku nos klausurá, mi ke kòrda tur hende ku bo por sigui tur informashon pa via di nos medionan, via bo medionan preferí òf riba un di nos kanalnan ofisial di informashon di Gobièrnu di Kòrsou. Esaki nan ta konsistí di nos página di Facebook, nos Instagram, account Instagram, nos YouTube channel i tambe nos WhatsApp platform 5640440. Suskribí na djele pa bo por risibí tur informashon na e momento ku esakinan wòrdu hasi disponibel. Tambe bo por sigui nos riba kanal 84, tantu riba TDS komo riba Flow. Por último, mi tin ku bisa ku tur e último anunsionan ku a kaba di wòrdu hasi akinan públiko ta optenibel òf ta disponibel riba nos página di wèb ku ta www.gobierno.cw. Laga mi invitá bosonan pa sigui nos mañan atrobe na mitar di 12 pa e rueda di prensa di Konseho di Minister. Por último, mi ke duna boso tur danki i deseá boso tur un bon atardi.